Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Yayasan Siwa Murti Bali miwah Griya Agung Lingga Buana Sakti Manuaba ngamargiang upacara metatah, menek kelih, saha pawintenan Saraswati. Upacara puniki maprakanti sareng Desa Adat Wanagiri Singaraja, taler paiketan warga Arya Wangbang Pinatih, Provinsi Bali, sane kalaksanayang antuk gratis tur kamiletin olih panyatusan diri. Kawentenan karebelah diri pamilet sane nyarengang pamargi upacara metatah, menek kelih, saha pawintenan Saraswati, manut Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih pinaka manggala Saba Pandita Arya Wangbang Pinatih. Yayasan Siwa Murti Bali sampun ngamargiang parilaksana sosial inucap duk warsa 2008, nanging pamarginyane naenin ngandeg sangkaning pandemi COVID-19 nglimbak ring Bali. Upacara galahe mangkin wantah pinaka cihna. Yening sajeroning pamargi upacara yadnya ring Bali nenten muatang prabea sane ageng. Nanging sida kamargiang antuk sederhana tur nenten nilarin tetuek daging yadnya punika. Swastiastu. Pelaksanaan yadnya, manusa yadnya pada hari ini dilaksanakan di Desa Adat Wanagiri. Tentunya Yayasan Siwa Murti Bali dari tahun 2008 sudah melaksanakan kegiatan-kegiatan sosial. Tentunya kegiatan sosial ini untuk menyentuh umat kita di Bali, Hindu di Bali pada khususnya di Nusantara pada umumnya. Dari 2008 kita melaksanakan upacara ini bukan hanya pelaksanaan metatah saja, yakni juga ada masapu leger massal, ada juga mepetik massal, dan juga ada kemarin kita ada nyekah massal, dan juga kegiatan-kegiatan maraja singa, raja suara, upacara dewa yadnya, manusa yadnya, kita juga lakukan. Dewa yadnya juga kita lakukan jika ada pura yang belum bisa dilaksanakan secara besar, kita bisa bantu. Dan juga pelaksanaan Pasupati Barong dan juga membantu umat yang ada di mana pun berada di Bali, juga pelawat-pelawatan yang belum bisa diodak dari di Manggala Harian Paiketan Warga Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali, Nyoman Swastika ngicen apresiasi ring upacara sane kamargiang olih Yayasan Siwa Murti Bali, sane karasayang pinih becik tur mapikolih majeng krama, utamanyane krama tuara. Ring galah inucap, paiketan warga Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali sapisanan nyukserahang wantuan marupa sembako majeng anak alit sane sampun nenten madue rerama miwah angganing pamangku pinaka edan pakeling wanti warsa sane kaping 14. Raris munggah. Om Swastiastu. Upacara metatah menek kelih pawintenan Saraswati kapuput olih tigang diri sulinggih, inggih punika Ida Resi Agung Parama Daksa Darmita Samiyoga, Ida Resi Agung Agra Pinatih Dwi Payana, saha Ida Resi Agung Wangbang Brahma Dwesa Manuaba. Agus Sudiatmika, Bali TV.